Эцу мунапикънехе аьлча: «ХӀай мунапикъ нах, дилла ийман, ийман диллина болчу наха санна, хьенехо, минехо санна ца го хьуна, цара санна ийман дилла», аьлча, цара олу: «Уьш ша бешаш бац эцу нахах». Цу хенахь буьйцуш берш асхьабаш бу, Дела реза хуьлийла царна. «كما آمن الناس», и нас бохург асхьабаш бу. Цара олу: «أنؤمن كما آمن السفهاء؟» Эцу Ӏовдалчу наха санна ийманний? Уьш баша а ца беш. Царна муха ийман дилла? ШахӀадат даладо цара, ламаз до цара, марха кхобу цара, кхидӀа шайна ма-товла лелале. Юха и ша долу хӀума дохош долу хӀума леладо цара. Шайн лааман. Аьлча, царна хӀун лаьа хьуна аьлча, дуьненахь йолу маршо еза царна, хӀунда аьлча шахӀадат далийча, бусалба а хуьлий, дуьненан маршо ма хуьлий цунна. Эхартан ялсамани еза цунна. Дуьнен чохь шена ма-тов ваха лаьа царна. Амма Делан дуьхьа цхьа хӀума дан ара волуш волу стаг, ва ма веза Дела цхьаъ веш волу стаг, цунна ницкъ а хуьлу, масала, асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна. ТӀаккха уьш оьшуш а хилла, тоьлуш а хилла, дӀакхелхаш а хилла, лазош а хилла. ТӀаккха и мунепакъ нах царах уьш Ӏовдал хеташ хилла. Хьажа эцу нахе, ма Ӏовдал бу уьш олуш хилла цара. Масала, уьш Ухьудехь цхьана дийнахь эша а эшна схьабаьхкинчу хенахь, боьлуш хилла уьш царах, ма Ӏовдал бу уьш, хьовсийша царах бохуш. Шайна хилларг хиллий ца хаьа царна-м бохуш хилла. ХӀунда аьлча эша а эшна схьабаьхкина, дуккха дӀа а кхелхина церан, шек бац, ма Ӏовдал бу. Цхьа а ойла а ца йо цара-м. Ийман, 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 ийман аьлча бисна хӀуш-м. ХӀара дуьне доцуш санна, уьш царна баккъал доггах Ӏовдал хеташ хилла царна уьш. Ма Ӏовдал нах бу-кх уьш олий. Амма церан даг чохь Дела ву, хила ма везара, Деле бен кхин хӀума а доцуш. Цундела уьш паргӀат бу. إحدى الحسنيين боху. Шин диканах цхьа дика бен хир дац тхуна бохуш бу бусалба стаг. Бусалба стаг валарна ца кхоьру. ХӀунда ца кхоьру? Бусалба стагана хаьа, ша велча шен дийла волчу дӀагӀур волуш вуй. والله ولي المؤمنين, АллахӀ ву ийман диллина болчу нехан. Цундела бусалба стагана хаьа, ша велча, шен гергара волу шен дийла волчу дӀавоьдуш вуй. Масала, хьо хьайн гергара волу цхьаъ воьдучу хенахь, хьайн доттагӀа волчу воьдуш, хьайн да-нана долчу воьдуш, хьо кхоьруш ма ца воьдуьйту. Со и волчу вахча, масала, паргӀат а эр ву, самукъа а дер ду, хӀума а кхаллур ю, олий воьду хьо. Ахь хьо кхоьллина волу хьан Дела, ахь ша ван ма-везара цхьаъ вина волу. Хьо сан Дела ву, со хьан лай ву аьлла, цуьнца дина ма-дезара ахь ийман а диллина, дӀавахана, дӀавоьдуш волу хьо. Хьо дог теш ву, أنا عند ظن عبدي بي. Дала боху, со сан лайнан карор ву, цунна со шена хетачу кепара. Нагахь санна хьуна хьайн Дела хетахь, цо соьх къинхетам бийр бу. ТӀаккха цо суна гечдийр ду, цо суна шен ялсамане лур ю, шен Ӏазабах кӀелхьарвоккхур ву аьлла. Хьо хьайн Делах дог теш ву-кх, диканиг хета хьуна цунах. Дала хьуна хеташ долу дика ша дойур дац боху. И хьан бусалбанал ду. И хьан бусалбанал ду. Хьо иштта хеташ валахь, хаалахь, хьоьгахь бусалбанал ду. Амма нагахь санна хьоьгахь и иштта дац, тӀаккха хьо вогуш ву хьайх, хьан цхьа хӀума дика дац. Хьайна тӀехь болх бан беза, и хӀун дика хӀума, и хӀун дика, хӀун ду хьоьца дика доцург? Цундела уьш ша ийман диллина болчу нахах кхета а ца кхета, баша а ца беш, Ӏовдал хета, лортӀахь а ца хета. ХӀунда аьлча хӀара ийман диллина волу стаг тешаш волу ялсаманах уьш тешаш бац, Делах уьш тешаш бац, жоьжахатех уьш тешаш бац. Царна гуш дерг а хьалха долу дуьне бен дац. Дарж, болх, рицкъ, ахча, бохча, и ду царна гуш дерг. Шайна санна и гуш дацахь, царна шаьш санна гоцург Ӏовдал хета. Сурат Саффат чохь и цхьа стаг ма-хиллара. Ша дийцар деха ду и доцца аьлча, аса стаго шен даьхни ша дерриге Делан дуьхьа дӀасадаьӀна, вукхо аьлла, хьан даьхни мичахь ду, ша Делан дуьхьа дӀасадаьӀна. Хьаьнга делла, декхарийна делла аьлла цу дуьхьа. Хьаьнга делла декхаре аьлча. Ша аьлла кхочушдеш волу, шалхо ца еш волчу Деле делла аьлла цо. Хьо вала а велла, вакка а велла, дӀа а ваьлча, хьайна хьалур ду аьлла хеташ ву аьлла, хьо иштта мел хета, ша хьуна лур ма дац аьлла цо. ГӀо дийр дац хьуна. Цо гӀо ца дина, и мацалла велла, эцу шен Дела цхьаъ валар тӀехь мацаллина велла иза. Юханехь Дала цунна декхар хьаделла цунна. Ялсаманехь. ХӀара ахь шега делла долу декхар дара хьуна. Аьлча ахь шен дуьхьа дуьнен чу хьайн бахам дӀабоьхкинера, дӀабеллера. Ша хьуна цунна дуьхьал хӀара ялсамане елла хьуна. ТӀаккха Дала вукхунна жоьжахати чохь ваханчунна хаийтина. Ахь дӀалур дац бохуш хилла долу декхар дарий Дала? ХӀокхунна ша дӀаделла хьуна. Цундела и дийцар ша деха ду, доцца аьлча иштта ду. Ийман диллина волу стаг теша, ша дина долу ламазах шена мела хир бу. Ялсаманехь хьалавер ву ша. Иштта мархах, муьлхха массо а Ӏамалах, Делан некъа тӀехь хьоьгуш долу къинах, амма мунепакъ стаг цу балхах цецволу. ХӀун мела буьйцу цо? Цо хьоьца деш долу ламаз, марха ша хьоьх ларвалархьама деш ду, со бусалба бу хьуна хьо санна аьлла. Хьоьх шена хӀума йожийдархьама. Дуьне, эхартан мелан цунна дагахь а бац. Цо дуьйцург ду дагахь бу боху, шахӀадат даларх тера. Амма вуьшта хьан балхах цецвуьйлуш ву иза. ХӀунда аьлча эхартах тешаш ца хилча, эхартах дика, хьуна диканна агӀор бекхам бер бу аьлла, тешийла а ма яц иза. Цундела хьо дӀаккха Ӏовдал хета цунна. Делахь ма гена ву кхара стаг, ма хьераваьлла стаг ван, ма лорта вац аьлла. Цундела доцца аьлча мунепакъ нахана бусалба нах Ӏовдал хета, лорта а ца хета. Амма бусалба нах паргӀат хуьлу. Царна хаьа, шаьш «СубхьаналлахӀ» аьлчи, Дала шайна 10 мел лур буй, ламаз дичи, Дала шайна мел лур буй, шаьш еш йолу массо а дика Ӏамалах Дала шайна меле а белла, ялсаманехь дарже хьалаойур дуй. Амма мунепакъ нахана иза ца хаьа. Цундела церан бехалла, церан керстаналла даиманна дегнаш чохь кхин алсам, алсам йохуша, уьш бехло. ТӀаккха шаьш хӀун дийр ду ца хууш, муххале шаьш кхетам чуьра а болий, эс бусалбачу нахана массо а чу агӀорра зуламаш деш, тӀаккха уьш шайна хьалхара дӀабаха гӀерташ, церан сий дайа гӀерташ, уьш эшо гӀерташ, уьш дуьнен чуьра доькъур церан байа гӀерташ, иштта къахьоьгуш хуьлу уьш. Шаьш санна уьш ца хилар бай кхин бахьана доцуш. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». Дала боху, цара цаьргара чӀир ма ца йийкъира цу бусалбачу нахах. Цара ийман диллар бахьана доцуш бен. Аьлчи цара уьш байар, багабара бахьана цхьаъ дара боху. Цара Делаца ийман диллира. И бахьана долуш царна уьш ца безира, цара уьш бага а бира. Сурат Буруж чохь ду-кх. Цундела эцу мунапикъан нахана уьш Ӏад ца Ӏа, шайн ницкъ ма бу, я керста нах, царна хьо шайх тера хиллалц, керста стагана хьо шех тера хила лаьа, мунапикъ стагана хьо шех тера хила лаьа. И шиъ цхьатера ву, мунапикъал тӀехула ийман гайтар доцург. Уьш мунапикъ уггар бухахь хир а волуш эхарт дийнахь, я жоьжахати чохь. Доцца аьлча, и шиъ стаг хьан ши мостагӀа ву, хьуна ахь шайна кхайкхадалле хьалха, хьуна шайн мостагӀалла а кхайкхийна, шаьш бовла а бовлуш, хьуна цхьа а дика дийр доцуш, амма цара хьуна дика дахь, дӀадиллина бухахь цхьа гӀо долуш бен. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.